Naginad ti nagbalin nga gapuanan dagiti pribado a kumpanya nga kinabinulig ti gobyerno probinsyal para ti pannakakutkot dagiti kangrunaan nga karayan iti probinsya. Ni Gobernador Macho J. Marcos Manotok ket simrek iti katulagan iti dua kumpanya tapno dagito iti may sengkat ti dredging operation iti Padsan ken Bislac River. Gapu iti naginad a nagapuanan dagitoy. Simrek ti probinsya, iti katulagan kada iti kwari permitis ti probinsya, tapno dagito iti mangsiangkat, iti pan nakakutkot kada iti sumagmano apasat ti karayan ti probinsya, kas iti ili ti Solsona. Sigon kini Vice Mayor Jonathan De Lara, iti ili a Solsona, dakilatulong kadakwada dahito yung inaramid ti probinsya, iti panangidaulo ni Gobernador Marcos Manotok. Talo apasat ti karayan ti ili ti Solsona, ti pakasasangkatan ti dredging operation. Tipan nakaputkot iti kangrunan akarayan ti maysa karay tinapanunutan ni Gobernador Marcos Manotok tapno malayayan ti alisto apan nakalayos dagiti sumagmamano apaset ti probinsya. Manibara mismo iti karayan Padsan, Tony Casimiro, nagipadamag, narimat nga rapaap, intay amin maragpat.